Rezeki ini ada terbagi kepada rezeki yang boleh dilihat, boleh dirasa. Ada rezeki yang tidak dapat dilihat dan tidak dapat dirasa. Di antara permintaan yang diminta dalam hadis ini oleh Nabi SAW, meminta rezeki yang tidak dapat disentuh ataupun dilihat dengan mata, yaitu yang diminta adalah petunjuk, yang diminta adalah takwa, yang diminta adalah sifat iffah, yang diminta adalah sifat kayu. Mustafa, Mustafa, Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan hadis. Katanya dalam hadis ini beliau mendengar daripada Rasulullah SAW doa. Doa ini menempati jantung pada setiap ibadah. Tiada sempurna pada ibadah kalau tiada doa pada ibadah itu. Oleh sebab itu setiap ibadah yang dilakukan mesti akan diiringi dengan doa. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail setelah membangun Ka'bah selesai, Rabbana taqabbal minna, ya Allah terimalah daripada kami, yakni usaha membangun Ka'bah. Berdoa setelah beribadah membangun Ka'bah. Kemudian di dalam salat kita pun juga berdoa, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah berilah kami petunjuk jalan yang lurus. Di dalam kita berpuasa, saat berbuka, maka kita pun juga berdoa kepada Allah agar supaya ibadah kita itu diterima oleh Allah. Di saat kita melakukan ibadah zakat, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa salli alaihim. Wahai Rasulullah Muhammad, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ambillah harta zakat untuk mensucikan dan membersihkan kepada mereka dan doakan mereka yang mengeluarkan zakat. Di dalam ibadah korban, Nabi berkorban, ya Allah terimalah ibadah korban aku ini. Jadi pada setiap ibadah itu tidak boleh terlepas daripada doa. Oleh sebab itu dikatakan ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu otak kepada ibadah. Intipati daripada ibadah itu adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun ibadah yang kita lakukan, berdoalah agar supaya amal ibadah kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu menjadi satu kebiasaan yang baik dalam majlis-majlis kita ini. Bila selesai daripada satu ibadah, katanya taqabbalallahu minkum minna wa minkum, itu pun bahagian daripada doa, memohon agar supaya ibadah yang dilakukan itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa ini sebagai tanda humble-nya seseorang, tanda tawadhu'nya seseorang di hadapan Allah. Akan dilihat orang itu sombong bila tidak mahu berdoa kepada Allah, walaupun dia beribadah. Akan dilihat orang itu takbur kalau tidak pernah menendahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah bersabda, innallaha yuhibbu al-mulihina fid du'a. Allah itu suka kepada hamba yang banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu didapati orang yang paling banyak berdoa adalah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hendak tidur berdoa, bangun tidur berdoa, ketika berwudu berdoa, selepas berwudu berdoa, masa salat berdoa, selepas salat berdoa, ketika makan berdoa, selepas makan berdoa, mau minum berdoa, selepas minum berdoa, memakai pakaian berdoa, membuka pakaian berdoa. Sekecil itu pun juga hadir di satu majlis, bangkit daripada majlis, berdoa. Sehingga kehidupannya tak boleh lepas daripada doa. Mana ada orang yang lebih berkat hidupnya daripada orang yang sentiasa berdoa pada setiap aktiviti yang dilakukan. Keluar daripada rumah, berdoa. Masuk rumah, berdoa. Masuk tandas, maaf cakap, berdoa. Keluar tandas,
berdoa. Dengan demikian, hidup ini adalah perlu kepada doa. Tak sempurna hidup tanpa doa. Di dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak permintaan yang ramai. Kadang-kadang orang hanya fokus dalam meminta kepada Allah akan pemberian-pemberian yang bersifat material atau bersifat yang ingin dilihat ataupun dirasa, lebih daripada meyakini adanya pemberian daripada Allah yang diberi bukan dapat dilihat, bukan dapat dirasa. Rezeki ini ada terbagi kepada rezeki yang boleh dilihat, boleh dirasa. Ada rezeki yang tidak dapat dilihat dan tidak dapat dirasa. Di antara permintaan yang diminta dalam hadis ini oleh Nabi SAW, meminta rezeki yang tidak dapat disentuh ataupun dilihat dengan mata, yaitu yang diminta adalah petunjuk, yang diminta adalah takwa, yang diminta adalah sifat iffah, yang diminta adalah sifat kayu. Nanti saya bahaskan apa makna satu-satu daripada permintaan itu. Intinya adalah jangan sekali-kali memandang rezeki hanya berupa harta yang boleh dirasa, atau berupa anak yang kita boleh seronok dengannya, atau berupa pasangan yang kita sempurna hidup bersama dengan pasangan, atau teman, atau jiran yang baik, dan seterusnya. Pangkat mungkin juga menjadi rezeki. Tetapi semua rezeki itu, sehat pun juga merupakan rezeki. Tapi ada rezeki-rezeki yang kita lebih memerlukan berbandingkan yang tadi disebutkan, walaupun kita perlu juga kepada itu semua. Kita perlu rezeki akhlak yang baik. Kita perlu rezeki sabar. Kita perlu rezeki redha. Kita perlu rezeki takwa. Kita perlu rezeki ilmu. Kesemua itu adalah rezeki juga. Sehingga kita tidak boleh hanya fokus kepada rezeki-rezeki yang hanya boleh dikesan dan dirasa, lalu mengetepikan rezeki-rezeki yang lebih utama, yang lebih penting, yang kepentingannya itu adalah manfaat yang kita dapat daripada rezeki itu di dunia dan juga di akhirat. Oleh sebab yang demikian, dalam hadis ini diajarkan oleh Nabi SAW meminta rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah rezeki berupa takwa, iffah, petunjuk, dan juga kekayaan. Allahumma inni as'alukal huda. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau hidayah. Setiap hari kita pun minta hidayah pada firman Allah, ihdinas siratal mustaqim. Apa itu hidayah? Bolehkah seseorang itu mendapatkan hidayah hanya dengan berdoa sahaja, atau mesti juga beramal? Rezeki berupa hidayah ini ada yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan secara langsung, sehingga orang itu terus mendapatkan hidayah tanpa dia dengar nasihat daripada sesiapa, tanpa dia mengetahui baca buku daripada buku apapun juga. Terus dapat ilham ingin berubah menjadi orang yang baik. Ada kalanya rezeki itu berlaku kepada seseorang dengan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala gerakan pada hatinya untuk berubah. Ada kalanya hidayah itu diberi melalui sebab, dengan membaca, dengan mendengar, dan seterusnya. Seperti yang berlaku kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Apa yang menyebabkan beliau mendapatkan hidayah memeluk agama Islam? Sebabnya adalah beliau mendengar kalau adik perempuannya memeluk agama Islam, lalu beliau datang ke rumah adik perempuannya dalam keadaan marah karena beliau waktu itu belum memeluk agama Islam lagi dan tak suka kepada baginda Rasulullah, maka datang ke rumah adik perempuannya untuk memarahi karena beriman kepada baginda Rasulullah. Didapati adik perempuannya sedang belajar Al-Quranul Karim, dan ketika Sayyidina Umar masuk, disembunyikanlah Al-Quran itu karena takut kepada Sayyidina Umar. Kemudian Sayyidina Umar memaksa kepada adik perempuannya untuk melihat Al-Quran yang dibaca. Akhirnya setelah diambil Quran itu dan dibaca, maka tersentuh hati Sayyidina Umar
untuk menerima kebenaran yang ada dalam Al-Quran. Akhirnya beliau datang kepada Rasulullah, memeluk agama Islam yang sebelumnya membenci Nabi, maka berubah menjadi orang yang beriman kepada Nabi. Dia mendapat hidayah, tapi melalui sebab. Ada kalanya orang mendapat hidayah tanpa sebab. Seperti berlaku kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Dia beriman kepada Rasulullah SAW tanpa mendengarkan apa-apa daripada sesiapa. Nabi mengatakan, aku Rasulullah, aku iman. Terus seperti itu. Dan berlaku kepada beberapa sahabat yang lainnya. Dengan demikian, hidayah itu ada kalanya Allah beri langsung kepada seseorang dan berubah. Ada kalanya kita perlu untuk mencari dan diberi hidayah setelah kita mencari. Mengambil sebab untuk mendapatkan pemberian hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Alhamdulillahilladzi hadana lihadza ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah yang telah memberi hidayah kepada kami. Kalau bukan oleh kerana hidayah daripada Allah, maka kami tidak akan mendapatkan hidayah. Ayat ini mengajarkan kepada kita bersyukur dengan nikmat pemberian hidayah, dan juga ayat ini memberitahukan hidayah itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidayah ini terbagi kepada beberapa bahagian. Ada hidayah namanya hidayatu bayanin, hidayah penjelasan. Yang kedua, hidayah ini namanya hidayatu taufiqin atau ma'unatin. Hidayah berupa taufik dan bantuan dari Allah. Yang ketiga, ada namanya hidayah hidayatul kasyfi. Hidayah dibuka laluan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk naik daripada hidayah yang biasa kepada hidayah yang lebih tinggi lagi, dan begitu seterusnya. Ketiga-tiga bahagian hidayah ini di dalam Al-Quran ada disebutkan tentang macam-macam hidayah yang saya sebut tadi. Yang pertama, hidayah itu bayan, hidayah penerangan. Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahukan kepada hamba, ini baik, ini tak baik, ini hak, ini batil, ini jalan betul, ini jalan tak betul, ini ma'ruf, ini mungkar. Seperti wahdainahun najdain, dan kami beri hidayah kepada mereka dengan dua jalan. Ini jalan betul, ini jalan tak betul. Namun tidak semua orang yang tahu jalan yang betul diambilnya, dan tidak semua yang tahu jalan itu tak betul lalu ditinggalkannya. Berapa banyak orang tahu jalan yang betul tapi ditinggalkan, berapa banyak orang tahu jalan itu tak betul namun dilanggar dan dilakukan. Siapa yang tidak tahu salat itu wajib, tapi banyak orang tidak salat. Siapa yang tidak tahu zakat itu wajib, tapi ramai orang tak keluarkan zakat. Berapa ramai orang itu yang tahu yang tahu puasa itu wajib, ramai, tapi juga ramai yang tak berpuasa. Demikian juga berapa ramai orang yang mampu pergi ke haji, namun tidak mau pergi ke haji. Tahu itu wajib, tapi tak dilakukan. Berapa ramai orang yang tahu rasuah itu haram, tapi ramai juga yang melakukan. Demikian juga dusta, demikian juga mengumpat, demikian juga mengaibkan orang, demikian juga merendahkan orang. Berapa ramai yang tahu dan berapa ramai yang melanggar juga. Dengan demikian pendedahan akan hidayah hak dan batil, orang itu tahu tapi tidak semua yang melakukannya. Tapi itu sudah merupakan rahmat dari Allah karena dia tahu. Di situ ada orang yang sama sekali tak tahu mana hak, mana batil, mana ma'ruf, mana mungkar, mana iman, mana kufur. Sehingga mereka dengan begitu buta untuk melihat yang mana baik, yang mana tidak, karena sama sekali tidak mendapatkan hidayah hatta kepada peringkat yang pertama pada hidayah itu, yaitu hidayah penerangan. At least paling tidak, kalau orang itu tahu ini baik, ini tidak, ini ma'ruf, ini mungkar,
Kalau dia pun melanggarnya dalam keadaan dia sadar yang dilakukan itu salah, mungkin saja satu hari dia akan insaf dan kembali. Tapi kalau yang tidak tahu sama sekali, macam mana nak betulkan? Dan dengan demikian rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala kepada hamba ini dengan diberi hidayah. Yang pertama adalah hidayatu bayan. Yang kedua adalah hidayatu at-taufiq atau hidayatu dilalah atau hidayatul ma'unah. Hidayah petunjuk, hidayah bantuan, hidayah taufiq ilham. Taufiq itu ilham dari Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah yang kita minta setiap hari dalam salat, ihdinas siratal mustaqim. Meminta kepada Allah hidayah untuk melakukan kebaikan. Tahu benda ini baik, lalu kita terpanggil melakukannya. Itu hidayatu taufiq. Tahu benda ini salah, kita terpanggil untuk meninggalkannya. Itu juga namanya hidayatu at-taufiq. Di saat kita tahu benda baik dan kita berazam melakukannya, mudah untuk melakukannya, itu kita mendapatkan hidayah taufiq. Di saat kita tahu benda ini salah dan kita mampu meninggalkannya, kita mendapatkan hidayah namanya hidayah taufiq. Ini perbezaan antara hidayah pertama dan hidayah yang kedua. Yang ketiga, hidayatul kashfi anil hujub. Hidayah dibuka, dikasyaf oleh Allah subhanahu wa ta'ala hal-hal yang gaib menjadi nampak, hal-hal yang samar-samar menjadi jelas. Ini hidayah kesempurnaan iman di dalam hati, sehingga tidak ada lagi bagi seseorang yang sampai kepada hidayah ini, tak ada lagi benda yang gaib. Semuanya nampak jelas belaka, walaupun tidak dinampak. Seperti hal-hal yang gaib tentang nikmat kubur dan juga azab kubur. Hal yang gaib. Tapi bagi orang yang mendapatkan hidayah ini, nampak jelas. Bukan jelasnya bentuk nikmat dalam kubur atau bentuk azab dalam kubur, tapi keyakinan terhadap nikmat kubur dan azab kubur. Demikian juga surga, neraka, pahala, dosa nampak baginya dengan jelas dengan keyakinan, bukan dengan dilihat secara fisikal. Hal ini pernah berlaku kepada sahabat Nabi SAW bernama Harithah. Ditanya oleh baginda Rasulullah, "Kaif asbahta ya Harithah?" Hai Harithah, bagaimana keadaanmu pagi ini? Katanya, "Asbahtu mu'minan billah." Saya adalah pagi ini beriman kepada Allah. Semalam tak beriman ke? Memang dia beriman, tapi kali ini dia something yang dia rasa berbeza dengan sebelum-sebelumnya. Kata Nabi, "Apa tanda iman kamu?" Katanya, Rasulullah, "Sekarang ini bagi saya antara batu dengan emas sama bagi saya. Dan saya seakan-akan melihat orang-orang di surga sedang menikmati indahnya dan nikmatnya surga. Dan saya melihat orang-orang di neraka sedang kesakitan karena pedihnya azab neraka. Surga belum ada penghuni, neraka pun juga belum ada penghuni. Tapi gambaran penghuni surga ada dalam Quran. Gambaran orang penghuni neraka juga ada dalam Quran." Itulah hidayah yang didapat, diyakini secara jelas dengan hati dan keyakinan yang didapat oleh Sayyidina Harithah. Seakan-akan saya melihat arasnya Allah subhanahu wa ta'ala. Di mana arasnya Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga boleh nampak oleh matanya Harithah. Sejauh mana mata boleh menyaksikan arasnya Allah subhanahu wa ta'ala, bukan mata kasar, tetapi mata hati berupa iman yang mantap di dalam hati dan dada Harithah. Itulah hidayah al-kashaf anil hujub, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang yang mengambil jalan hidayah aku buka pintu-pintu hidayah yang lain. Dia sudah dapat hidayah, dia jalan terus, dibuka pintu-pintu hidayah yang lain. Pintu hidayah yang lain ini yang tak ada sempatan sampai dia meninggal dunia, habislah umurnya, bukan hidayahnya habis. Hidayahnya tak ada penghujung karena pemberian Allah tidak ada penghujung. Jadi minta hidayah ini bukan permintaan yang biasa, super luar biasa meminta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua,
Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa. Aku mohon kepada Engkau ya Allah ketakwaan. Saya katakan tadi hidayah ini ada kalanya diberi oleh Allah, ada kalanya orang berusaha untuk mendapat. Macam mana orang berusaha untuk mendapat? Adalah dengan amal saleh dan juga bersama dengan orang-orang yang beramal saleh. Amal saleh menjadi sebab hidayah untuk mendapatkan amal saleh yang lebih tinggi lagi. Maksudnya di sini, amalnya sama, rasa dalam amal itu berbeza. Untuk kita mendapatkan hidayah, salah satunya adalah bersama dengan orang-orang yang beramal saleh. Dengan demikian, ada cara mendapatkan hidayah. Yang pertama melalui amal, yang kedua melalui bersama dengan orang-orang yang beramal. Ulaika alladzina hadallah fabihudahum iqtadih. Mereka itu para anbiya, para rasul, para aulia, para ulama adalah orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah. Maka hendaklah kamu ambil hidayah dengan mereka, ikuti mereka. Perintah daripada Allah ikuti mereka ini adalah untuk mendapatkan hidayah. Apa sebab? Sebab mereka sudah mendapatkan hidayah. Permintaan yang kedua adalah meminta tuqa. Tuqa di sini takwa. Kita semua selalu diingatkan khutbah di Jumat, takwa itu mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah dan juga meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Ya, itu definisi takwa yang ma'ruf. Dijelaskan definisi takwa juga yang kedua, antaj'al bainaka wa baina maharimillahi wiqaya. Hendaklah kamu menjadikan penghalang antara diri kamu daripada apa yang diharamkan oleh Allah, penghalang. Apakah penghalang itu? Adalah pengawasan Allah kepada kamu. Seperti mana kita malu melakukan hal-hal yang dilarang di hadapan orang, atau kita takut melakukan hal-hal yang dilarang karena ada orang yang akan menghukum kepada kita, maka kita tak buat benda itu. Kenapa pencuri itu mencuri senyap-senyap? Sebab kalau terang-terang dia kena tangkap. Kenapa orang itu kalau dia lalu di highway, lalu wis bagi tahu hati-hati di hadapan ada polis, so dia tekan brake untuk dia slow down karena takut kena saman. Atau dibagi tahu di hadapan ada speed trap, maka dia kurangkan daripada 100 kelajuannya kepada 90 karena batasannya 90. Apa sebabnya? Dia takut kepada pihak yang boleh menyaman dia. Apa bukti takutnya? Dia slow down tadi. Bayangkan kalau kita ingin melakukan perbuatan maksiat yang Allah awasi, Allah tengok kita. Mungkin orang tak nampak. Maka merasa diawasi oleh Allah saat kita ingin melakukan perbuatan yang haram, itulah bahagian daripada takwa. Antaj'al bainaka wa baina maharimillahi wiqayah, menjadikan antara kamu dengan apa yang diharamkan oleh Allah kepada kamu, itu adalah penghalang. Apakah penghalangnya? Pengawasan Allah terhadap diri kamu. Ketakwaan ini juga levelnya tidak sama. Setiap orang memiliki level takwa yang berbeza. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar bertakwa, tapi level ketakwaannya tidak sama. Oleh sebab itu, orang beriman pun diperintahkan untuk bertakwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang beriman, bertakwa kamu kepada Allah. Masih, walaupun dia sudah iman, masih diperintahkan untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga diminta oleh Nabi SAW al-afaf. Al-afaf daripada kata iffah. Iffah ini menjaga diri dari hal-hal yang tidak sepatutnya dilakukan. Menjaga diri hatta di dalam berbuat dosa pun tetap dia menjaga dirinya. Yani ada kalanya iffah itu ketika orang berbuat dosa. Macam mana orang berbuat dosa kena mesti iffah? Yani kalau orang itu tergelincir melakukan dosa atau dia ketagih melakukan dosa,
hendaklah melakukan dosa itu sendiri yang dia ketagih dalam keadaan dia tidak mendedahkan perbuatan dosa. Itu bahagian daripada menjaga kehormatan hatta ketika melakukan dosa. Kullun nasi mu'afan, setiap orang itu terpelihara kehormatannya. Hatta orang berbuat dosa, Illal mujahirun, kecuali orang-orang mujahirun. Siapa orang mujahirun? Orang berbuat dosa tak diketahui oleh orang, tapi dicerita dan bangga dengan orang lain. Semalam aku buat itu, atau lepas aku buat ini, tanpa dia merasa malu dengan perbuatan dosanya. Ini orang tak ada iffah di saat berbuat dosa. Seharusnya kalau seorang itu melakukan dosa karena tergelincir atau silap, hendaklah dia hormati dirinya untuk tidak menceritakan kepada orang lain. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menceritakan beberapa contoh di dalam sifat iffah. Iffah ini menjaga kehormatan diri daripada melakukan hal-hal yang tidak sepatutnya. Hal-hal yang tidak sepatutnya tak semestinya haram. Yang haram itu sudah memang jelas untuk ditinggalkan. Tapi hal-hal yang bukan haram, tapi tak layak untuk dilakukan. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada mereka yang tidak mampu berkahwin karena keterbatasan dalam keuangan, dia tak cukup duit nak kahwin. So macam mana? Wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih. Hendaklah seorang yang tidak mampu untuk berkahwin memiliki sifat iffah, jaga diri, jaga kehormatan, untuk tidak melakukan hal-hal yang dilarang, curi pandangan, ataupun melakukan hal yang diharamkan oleh Allah seperti zina dan seumpamanya. Hatta yughniyahumullah min fadlih. Orang yang tidak mampu berkahwin karena keuangan yang tidak cukup, bila ia menjaga dirinya daripada hal-hal yang dilarang oleh Allah, Allah pasti akan mencukupkan dia. Yani Allah akan bantu dia untuk cukup supaya berkahwin. Demikian faedah orang yang menjaga kehormatan dirinya dengan iffah. Yang kedua, Al-Quran memberikan perumpamaan kepada orang yang iffah. Wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa 'alayhinna junahun an yadh'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizinatin wa an yasta'fifna khairun lahun. Wanita yang dikatakan golongan qawa'id, wanita yang sudah tua. Katanya yang sudah tidak lagi orang akan teringin untuk menikahi wanita yang tua tadi. Yalah, orang kalau sudah tua nak kawin. Nak kawin dengan yang muda-muda, yang sudah tua, tidak mampu untuk menjalankan tugasan sebagai istri. Walaupun ada juga orang tua berkawin juga sebagai teman dan seumpamanya, tapi lumrahnya atau kebiasaannya orang berkahwin itu adalah yang muda-muda. Katanya wanita yang sudah tua, yang tidak lagi diingini untuk dinikahi, maka wanita seperti ini bolehlah baginya untuk membuka sebahagian daripada anggota badannya ketika menutup aurat. Yani maksudnya di sini bukan anggota badan keseluruhan, sebahagian daripada anggota badannya. Artinya wajahnya boleh nampak, atau sedikit banyak mungkin daripada nampak pada wajahnya lebih ke bawah sedikit, karena mungkin orang tua itu pakai tudungnya tak kemas dan seterusnya. Artinya wanita yang sudah tua seperti ini memakai pakaiannya tidak sama dengan yang muda. Yang muda kena rapi dalam menutup aurat, tapi wanita yang sudah tua ada kelonggaran. Artinya berbeza dengan yang muda. Lalu kata Allah, wa an yasta'fifna khairun lahunna. Wanita yang sudah tua pun juga kalau dia menjaga iffah, walaupun boleh mendedahkan sebahagian, alangkah baiknya kalau dia tutup juga seperti mana yang muda. So di sini
walaupun sudah tua masih diajarkan iffah untuk menjaga kehormatan dirinya. Walaupun boleh dalam sebahagian, tapi diperintahkan atau dianjurkan dalam ayat ini untuk bersifat iffah. Di antara sifat iffah adalah menjaga air muka daripada meminta-minta pada orang. Walaupun kadang-kadang meminta itu diperbolehkan, bukanlah meminta kepada orang itu hukumnya haram. Mencuri haram, meminta tidak haram. Cuma bertentangan dengan adab bila memintanya itu tidak menepati tuntutan yang dianjurkan dalam adab-adab syariat. Dalam hadis, barang siapa yang suka meminta-minta di dunia, nanti di akhirat akan datang kepada Allah, tak ada daging pada mukanya. Maksudnya gambaran orang yang tak punya malu. Di dalam Al-Quranul Karim juga diceritakan bagaimana orang yang menjaga air muka tidak meminta-minta kepada orang lain walaupun diri mereka itu miskin dan susah, tapi tidak pernah mendedahkan kesusahannya, baik dengan kata-kata atau dengan penampilan. Katanya dalam Al-Quran, lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Terdapat orang-orang fakir di kalangan para sahabat Nabi, uhsiru fi sabilillah, mereka tidak dapat untuk berjuang, berjihad di jalan Allah, tak dapat join. Apa sebabnya? Tenaga ada, kekuatan ada, yang tak ada senjata. Yang tak ada bekalan untuk berjihad untuk dibawa, tak ada itu semua. Apa sebabnya? Miskin. Senjata pun tak punya, bekalan pun tak punya juga. Dalam hal ini mereka yang tak cukup syarat dalam berjihad dengan tidak memiliki bekal, maka tidak diperintahkan untuk berjihad karena mengambil sebab dalam berjihad, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Hendaklah kamu mempersiapkan diri kamu dalam jihad itu dengan kekuatan, mesti ada persiapan. Tapi beberapa sahabat Nabi persiapan pun tak ada. Maka mereka ini katanya yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affuf. Orang-orang yang tak tahu keadaan orang seperti ini, dinampak orang ini adalah orang yang kaya raya atau orang yang memiliki segala-galanya atau orang yang berkecukupan. Sebab tak dinampak sama sekali. Lah dia meminta-minta kepada orang, wala dia tunjukkan kepada orang, minat ta'affuf, karena menjaga iffah, menjaga kehormatan daripada dilihat susah oleh orang lain. La yas'aluna an-nasa ilhafa, tidak pernah meminta-minta kepada orang dengan memaksa kepada orang. Demikian sifat iffah dalam permintaan. Oleh sebab yang demikian, orang-orang yang seperti ini hendaklah diberi perhatian untuk diberi, jangan sampai jatuh air mukanya dengan dia terpaksa meminta kepada orang lain. Ini sifat iffah. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, barang siapa yang berusaha untuk memiliki sifat iffah, maka akan dianugerahkan sifat iffah. Wa man ista'affa a'affahullah. Siapa orang yang dia berusaha untuk memiliki sifat iffah, maka akan diberikan sifat iffah itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir adalah al-ghina, meminta kepada Allah kekayaan. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Laisa al-ghina bi kathratil 'arad, walakinna al-ghina ghina an-nafs." Bukanlah kekayaan itu dengan banyaknya harta, tapi kekayaan pada seseorang itu adalah kekayaan dalam hati. Dengan demikian bukan menjadi ukuran orang kaya itu kaya sebenar, dan bukan ukuran orang miskin itu miskin sebenar. Orang kaya yang rakus miskin. Orang kaya yang terima rasuah miskin. Orang kaya yang tak merasa cukup dengan apa yang ada miskin. Hatta punya segala-galanya. Karena ukuran kekayaan
Kata Nabi, bukan banyaknya harta, tetapi kekayaan itu adalah kekayaan hati dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Merasa cukup dengan apa yang ada, walaupun nasi lemak dan telur. Pun orang itu kaya selagi tidak melihat kurang pada apa yang dimiliki olehnya. Selagi tidak melihat apa yang ada pada dirinya itu sedikit berbandingkan orang lain. Selagi tidak melihat apa yang didapat oleh orang lain adalah lebih banyak, lebih baik daripada apa yang didapat oleh dirinya dari Allah Subhanahu wa ta'ala, maka orang itu adalah kaya dengan apa yang ada dimiliki oleh Allah daripada rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepadanya. Kekayaan inilah yang menjadi kemuliaan bagi seseorang, yaitu kekayaan dengan apa yang diberi oleh Allah dan merasa cukup dengan kekayaan tersebut. Izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fima 'indan nas yuhibbukan nas. Hiduplah kamu berzuhud di dunia, Allah suka kepada kamu, dan hiduplah kamu zuhud daripada apa yang dimiliki oleh orang, maka orang akan sayang kepada kamu. Apa zuhud di dunia? Zuhud di dunia, melihat pemberian Allah cukup walaupun sedikit. Melihat pemberian Allah dengan sikap redha walaupun belum mencukupi dari segi keperluan. Itu zuhud di dunia, daripada apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak komplain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, silahkan meminta tambahan rezeki, tapi tidak komplain merasa kurang dengan apa yang diberi oleh Allah. Yang kedua, izhad fima 'indan nas. Hiduplah kamu zuhud dengan apa yang dimiliki oleh orang. Jangan sekali-kali memandang apa yang ada dengan kita dengan apa yang ada pada orang. Pakaian, rumah, kereta, kain pelekat, ataupun cadar, tirai rumah, TV. Jangan sekali-kali membandingkan, khawatir bila membandingkan dengan apa yang ada pada orang akan menjadi sebab kurang daripada apa yang ada yang dimiliki oleh kita. Dengan demikian kita pun tidak zuhud daripada apa yang dimiliki oleh orang lain. Hakikatnya, kalau kita ini bandingkan dengan kita punya jiran atas apa yang dimiliki oleh jiran, dan kita dapat seperti kita punya jiran, ada orang lebih kaya daripada jiran kita, dan kita akan bandingkan dengan orang yang lebih kaya daripada jiran kita. Kita pun kejar juga nak seperti dia, dapat seperti dia, ada yang lebih kaya lagi. Kita pun tak rasa cukup. Sampai bila akan merasa cukup kalau selalu membandingkan dengan apa yang dimiliki oleh orang? Yang berlaku di zaman kita sekarang adalah orang ramai tidak merasa cukup dengan apa yang diberi oleh Allah karena selalu membandingkan dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Ambillah nasihat daripada Nabi SAW dengan doa, Allahumma nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Maka dengan kekayaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, seseorang itu akan merasa kaya dengan sebenarnya. Hadirin hadirat, satu hari ada seseorang didatangi oleh Hisham bin Abdul Malik, salah satu raja daripada Bani Umayyah. Katanya, orang ini sedang beribadah di masjid. Katanya, salni, wahai fulan, kamu minta kepada aku. Siapa yang over? Raja. Kata lelaki itu mengatakan, astahi an as'uluka wa ana fi baiti. Saya malu kepada Allah nak minta kepada kamu sementara saya berada di rumahnya, di masjid. Takkan nak minta kepada awak. Mestilah minta kepada Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Masjid ini miliknya Allah, maka jangan kamu sekutukan bersama dengan Allah sesiapapun. Maka ditunggu sampai di luar masjid. Sampai di luar masjid, ditanya balik, kita sekarang berada di luar masjid. Kamu minta kepada aku. Katanya, apa yang patut aku minta kepada kamu? Hal dunia atau hal akhirat?
Kata Hisham bin Abdul Malik, akhirat aku tak punya, dunia aku punya. Katanya, untuk urusan dunia ini kepada yang menciptakan dunia aku tak minta, apalagi kepada yang tak menciptakan dunia. Nak menggambarkan bahwa untuk tidak menjadikan diri itu rendah dengan meminta kepada orang. Supaya kita tetap merasa kaya dengan apa yang kita ada dan tidak merasa rendah dengan apa yang kita miliki. Dan seorang sentiasa akan merasa hina dirinya jika membandingkan apa yang dimiliki dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita hidayah, takwa, iffah dan juga ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.